армысыздар құрметті көрермен қауым. Сіздермен бірге әдеттегідей Ислам Сүлеймен. Қазіргі таңда біз Павлодар қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі ұйымдастырып отырған Ұлы дала ұландары флешмобын тамашалаудамыз. Біз қазіргі таңда Павлодар қаласындағы ойын сауық орталығы Батыр молдамыз. Олай болса, тамашалаңыздар.
Жалпы бүгін мне Батырмол ойынсақ орталығында ұлы даланың ұландары атты флешмоб өтіп жатыр. Назарбаев зияткерлік мектебі ұйымдастырып отырған. Жалпы өзіңіздің пікіріңіз қандай? Көңіліңізден шықты ма осындай? Іс-шара болу керек пе осындай? Көңілден шыққанда қандай құлыным? Бұл енді елбасымыздың бастамасы. Сол мына 25 жылдық тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Иә. Біздің көргенімізді ұрпақтарымыз көрмесін, біздің балаларымыз бақытты, Құдайға шүкір. Мына концертін көрейін деп мақтанышпен келіп отырмыз. Тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. На самом деле, здравствуйте, очень было очень красиво, зрелищно и приятно было наблюдать так много молодых людей, которые активно занимаются такой деятельностью. В общем, приятно было услышать хорошую музыку, хорошие танцы. Молодцы. Ваши пожелания? Ну, всего самого наилучшего. Будьте здоровы, будьте счастливы. И продолжайте активно двигаться и расти. Сіздіңіз 25 жыл болды, бейіл соған өте қуаныштымын, бәріліктеріңізді құттықтаймын. Осы балаларымыздың өнерін көріп, төбеміз көкке жетіп отыр. Ел басымыз бастаған міне саясатымен осы балаларымыз дұрыс жолда оқып, арғырай жақсы бейіктерге жете береді деп сенемін. Ұлы дала ұландары болашағымыздың негізі. Тәуелсіздіктің 25 жылдығы құтты болсын. Сіздермен болған Ислам Сүлеймен, ал біз болсақ сіздермен қоштасамыз. Келесі кездескенше аман сау болайық.